Acapella. On air, on air. Coba sedikit lagi. Ni. Patah pucuak sibilang-bilang, sibirah tumbuah di rimbo. Hati ditusuak sayang, kini maracun cinto. Selalu kanai karajoan. Bako namuah se, Panjul? Napa namuah aja? Iyo, kalau lah dituntuik untuak jadi itu, harus jadi itu. Dituntuiknyo? Ndak, memang harus, adegannyo harus seperti itu. Harus Panjul yang menguasai. Iyo. Ko stek, ambiak dari amak stek. Oh, dari amak ado lah ambiak? Banyak. Oh, banyak. Tu ndak saketek. Yo, banyak, banyak. Banyak ambiak, Jul? Banyak sih. Disuruah kadang malasai ndak mungkin. Oh, katonyo bos. Ah, bukannyo bos. Nah, bos nyo pitihin ndak ado, Bang. Nah, guru dia sabananyo kan walau. Ah. Jadi, pemirsa, sabananyo guru Bang Kalek tu, Mak Itam lah. Iyo. Memang balains, memang balains. Podcast Mak Itam, Podcast Mak Itam. Bicara apa adanya. Oh, mode itu. Tuh, iyolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat malam, di mana pun pemirsa berada. Kembali berjumpa lagi bersama Podcast Mak Itam, memang balain, bicara apa adanya. Di studio saya sudah hadir salah seorang komedian, artis Minang, seniman. Baduo. Eh, baduo ya? Iyo, balasik lah. Nah, balasik yo. Lah, pakai baju merah. Oh, dua orang. Saya sangka tadi satu orang, rupanya beliau ada dua orang. Kedua orang ini yang selama ini sudah mengisi layar kaca bapak-bapak, ibu-ibu, pemirsa di mana pun berada. Saya yakin dan percaya bahwa orang yang berdua ini tidak asing lagi di hadapan kita bersama. Mari kita akan kupas satu persatu tentang latar belakang perjalanan mereka sehingga mereka bisa sukses pada hari ini dengan karya-karya YouTube yang sangat menghibur sekali. Siapa dulu? Panjul. Kalek. Yang ganteng mah? Kalek. Oh, Kalek ganteng? Lumayan. Oh, lumayan. Iya. Wah, gagah. Hah? Wah, gagah. Oh, gagah, ganteng. Ya. Iya. Baik, ternyata mereka berdua dalam keseharian selain tidak kompak juga hari ini tidak kompak ya. Bajunya juga beda ya. Ini bajunya hijau, ini merah. Merah. Ada namanya? Kok kamu nggak ada namanya? Nggak nyebut. Oh, nggak dibuat ya? Kita bahasa Indonesia? Oh, tidak dibikinin. Ah, tidak dibikinin ya, nggak ada dibikin. Oke, Kalek. Ya, Mak Itam. Ya, namo Kalek tu gala tu apa? Namo sana siapa? Namo Niko. Nah, Deni, Firde Niko. Oh, Firde Niko. Ya. Jadi gala? Kalek. Di ma dapek gala Kalek? Entah, sia ka magiah. Ndak mungkin ado ndak magiah tu. Ni jak kaciak eh. Sajak kaciak lah dakek gala tu. Lah dakek gala Kalek. Di ma latak Kalek? Kalek ko kan kalau di Bori Salak kan ndak lamak tu. Kulik. Ah, beko Panjul tanyo. Hah? Inyo tanyo lo. Nah, anjang satu, ah. Inyo satu. Inyo ranah inyo dulu. Iya. Panjul anjang aja dulu. Jika saya berbicara, Anda tolong jangan disanggah percakapan saya. Iya. Kalau saya tanya, tadi ndak apa-apa lagi. Ah, gimana tu, Lek? Kenapa? Ya, dulu waktu kecil kan banyak apa, banyak pulo ulah. Oh, banyak ulah? Pernah kecil dulu ya? Pernah kecil. Ah, ulahnya apa itu? Tua belum pernah. Hah? Tua yang belum pernah. Betul. Ndak, maksudnya Kalek itu hubungan dengan kecilnya apa? Dulu. Ya. Katiko kaciak dulu banyak jo aka. Aka dek banyak tu urang ka mareh ba, ka nyilaki ba. Ah, tu mungkin jo ungkapan sajo kekesalan. Kekesalan, jadi? Ah, pasabuik singgala tu. Kalek je? Kalek, kulik itam. Oh. Sampai lahia di sirah tu. Badarah dulu. Sirah den lahia dulu. Baketek. Bantuak nak mancik. Ha, bantuak nak mancik. Oh. Nak mancik kan lahia kan sirah. Tapi ndak prematur? Ndak, itu normal. Normal, ya. Malah kadang kan itam. Oh, gitu. Itam jan kadang jelek. Ndak, ndak, itu jelek kan, itu itam kan. Itam ni jelek. Ndak, kalau macam itam, itam lah boleh. Bang, lamo itam. Nah, jadi tenang aja dulu. Jadi Kalek tadi tu dek lah banyak parangai, ha, bosan urang. Bosan urang. Ah, Kalek je. Iyo. Akhirnyo mandakek namo Kalek, gala Kalek tu. Mandakek namo gala Kalek. Oh. Sampai kini. Sampai kini lakek, ya. Oke. Sabalahnyo lai. Namo sia? First name? Zul. Si Zul. Namo panjang? Zulkifli. Namo Nabi. Paniang. Ah, iyo. Inyo ditanyo, inyo ditanyo. Iyo. Nggak salah deh, marahnya deh. Sekarang di atas, kan? Iyo. Ah, iyo. Zulkifli. Zulkifli. Diagiah gala? Panjul. Nah, lai do dakek saketek. Den iko Kalek dak dakek. Tapi Zulkifli Panjul dakek. Kebanyakan urang nan namo si Zul, Panjul nyimbun tu. Oh, dak si Pajok dah, yo? Ndak si Pajok. Oh, si Panjul. Kampuang di ma panggia Panjul? Oh, di Koto Baru. Koto Baru. Asli? Kampuang asli, Ranggaek Padusi, Paninggahan. Oh, sakampuang, yo? Eh, sakampuang. Tapi lah urang Paninggahan lah. Awak di tabiang parumahan. Koto Baru. Iyo, urang Koto Baru. Dapek baso Paninggahan? Bisa. Cubo ciek. Oh, iyo. Oh, tadi ambo ka Palak, dah, dah. Ka ma, eh? Ndak tahu, baliak dari ka cako, ka Palak cako. Oh, ka Palak cako. Iyo. Oke. Itulah arti sebuah nama, ya. Iya. Nah, kini ka masalah konten yang aktif di YouTube. Nah, iko Kalek jo Panjul lah bara lamo berkenalan tu. Dulu pernah ambo caliak dulu, awal-awal dulu ado namonyo Kaleke, kemudian berkembang, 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 akhirnyo kini manjadi Kalek Official. Contoh lah, tek, perjalanannyo baa tu. Nah, ado jalan kami syuting, yo. Iyo. Oh, ndak jalan tu syuting? Syuting, syuting. Panek jalan, dah. Indak, mukasuiknyo ko kan anggota dulu rami, wah. Iyo. Ah, kini lah satahun kamari lah dakek jo Panjul sajo lai. Ado penyebabnyo tu? Yo, kini ambiak se hikmah, Mak. Oh, ambiak se hikmah. Ah, musim 2019. Iyo, iyo. Ah, 2020, di Manchester, Mak. Ah, 2020, 2021, di Madrid. Madrid, Mak. Madrid, Mak. Oh. Ah, sampai kini di Madrid, Mak. Oh, dikontrak lah? Ah. Ndak lah kontrak istilahnyo. Yo, sambil mancari pangalaman. Iyo, dulu sanang juo Kalek tu. Kalek memang salah seorang pencipta ikon tokoh. Panjul kan memang karajo memang main lawan parabola? Partamo dulu. Dulu? Dulu yo, pulo parabola, masang-masang parabola. Jadi, lah panek manjak-manjak atok tu. Oh, panek manjak atok tu cubo keberuntungan jo YouTube. Ah, di YouTube deh, kok lai ado keberuntungan di sinan. Ah, apo kok namo si Kalek gitu tu? Ah, Panjul yang datang ka Kalek atau Kalek datang ka Panjul? Ah, cubo ndak mangarati mah. Hah? Yo ndak nanyo cubo pe awak. Biasonyo di ma ado Kalek ado Panjul. Di ma ado Panjul ado Kalek. Dulu tampek Kalek ado Panjul tu. Ah, waktu tu awak lalok mah. Sajak dakek samo si Kalek, ya, Panjul dakek lo samo si Kalek. Ah, atau inyo dakek ka mah? Iyo. Apo Kalek sampai inyo marekrut? Dulu dak ado pangana gitu dah. Ah, apo pangana? Ah, pangana sangah-sangah. Cari pitih sen ciek. Cari pitih sen ciek. Oh, gitu. Ah. Dak ado cari pangalaman. Dak ado nan dateh jalan. Ah, dak. Ah, tu kini nan dateh lai. Ah. Oh, gitu. Jadi semenjak YouTube ini keluar dan banyak orang sudah tahu, bagaimana perasaan Bang Panjul sekarang? Ah, ndak ada, seperti biasa saja. Seperti biasa saja? Ya. Ndak ada merasakan sebagai YouTuber Sumatera Barat, ndak. Artis, ndak ada? Ndak. Tetap seperti Panjul dulu. Di kampung berubah ndak jalannyo? Oh, ndak, model biaso yo. Tetap je mailian aia sawah? Ah, iyo, mailian sawah, ndak ado berubah. Tatiak je pai nyabik rumpuik. Oh, iyo. Angkok aia tatiak, eh? Tatiak, tatiak. Tetap, yo. Main voli, tatiak. Nah, kalau awak batanyo ka Kalek, Kalek kalau manilai si Panjul ko urangnyo baa ko? Kok bisa menciptakan karakter seperti Panjul tu? Kenapa? Ah, kalau dulu kan saya, apa, ada dikenalkan dengan, oh, tokoh-tokoh ini, YouTuber ini, Iya, iya. ah, YouTuber itu. Iya. Ah, saya dilihat konten-kontennya, siapa yang berhasil membuat konten, Iya. mana kontennya yang bagus, apa kebutuhan YouTube. Iya. Nah, itu yang saya pelajari dulu waktu di Garundang. Nah, sebelum dia masuk kan, Garundang kan ada Mak Ipin dulu. Oh, pernah Kalek di Garundang? Pernah. Ah, itu masuk saya kan. Iya. Ah, masuk si Godok juga. Ah, kita belajar di sana itu. Oh, di sana belajar. Apa kebutuhan orang. Ternyata kalau kita, kalau orang lawak kan, orang Minang, kalau nan lawak, pelawak banyak pelawak. Banyak ya? Banyak pelawak. Kalau dicari lawak, sakik kapalo deh. Sakik kapalo. Kalau lawak koko istilahnyo bom. Oh. Ni tibo-tibo sajo. Oh, gitu. Ah, jatuah sajo. Kan payah mancari urang model tu mah. Oh. Amak kan sabagai saurang pelawak kan, nah, mangakui itu deh. Eh, jan lalok ya? Jan lalok, jan lalok. Siang baru. Lalok lah. Ah, tu Jadi, kalau dalam carito lawak tu, iyo karakter lah yang menguatkan. Karakter yang nomor satu. Karakter nomor satu. Iya. Kalau di awak, masalahnyo awak ndak bisa bikin konten yang takah model-model almarhum Edi Gampo. Iya, iya. Kan ciri khas lucu tu. Iya. Almarhum Ajo Andre, Iya. kan salah satu panutan kami awak itu. Iya. Terus, yo, masuklah komedian-komedian yang lain, di Cotok, Iya. Petra almarhum. Itu kan ado khasnyo tu. Iya, iya. Jadi, kalau Kalek, kalau ambo, prinsip ambo, ambiak ko saketek, ambiak ko saketek, ambiak dari amak saketek. Oh, dari amak ado lah ambiak? Banyak. Oh, banyak. Tu lah. Ndak saketek. Yo, kalau Banyak ambiak, Jul. Banyak sih. Kalau di kicen banyak bako, Jang. Kambang-kambang lubang idong lo. Kan itu. Nah, guru dia sebenarnya kan walau. Jadi pemirsa, sebenarnya guru Bang Kalek tu, Mak Itam lah. Iya. Ya, itu benar tu. Ya, benar. Dia ndak ada maksud lain ini. Nggak ada. Iya. Hah? Bukan berkeliling pula nanti ndak. Kalau indak, mana mau saya jauh-jauh, Oh, iya, menurut iya, ke Padang Panjang ni, ya. Oke, oke. Oke, Bang Kalek. Nah, kemudian Pak Jul. Ada ndak terpikir oleh Bang Panjul nasibnya seperti ini sekarang? Oh, ndak, mungkin lah samo awak takah manjalan aia sajo. Oh, mancari aia mangalir. Iya, nyo aia mangalir, jadi di ma punyo lah. Tapi Kak Panjul ini terkenal dengan karakter yang suko marasai. Selalu kanai karajoan. Baa kok namuah se, Panjul? Kenapa namuah aja? Ya, kalau lah dituntut untuk jadi itu, harus jadi itu. Dituntutnya? Enggak, memang harus, adegannya harus seperti itu. Harus Panjul yang marasai? Iya. Disuruh kali marasai ndak mungkin. Oh, karena nyo bos. Ah, bukan nyo bos. Nah, bos nyo pitihin nak doh, Bang. Oke. Sanggah saya memang, Iya. Kalau untuk berhasil mungkin kami alun lai. Iya. Cuma mudah-mudahan berhasil. Mudah-mudahan berhasil. Iya. Sababnyo kopi kamari amaknyo maso itu. Iya, iya. Ha, kan itu dah. Ndak mabuk tadi. Pokok jan pulo, oh ya, kalian lah sukses, Panjul lah sukses gini. Iya. Insya Allah. Iya. Mudah-mudahan, amin. Nah, saya melihat kan, banyak sekali tokoh-tokoh YouTube di Indonesia ini sudah booming. Tapi di Sumatera Barat saya melihat memang Kalek itu walaupun dia gonta-ganti pasangan, tapi yang khas Kalek itu tidak menurun, malah menaik gitu. Kira-kira tipsnya seperti apa ini? Ini kalau boleh tahu, ini banyak juga yang mau menonton. Kan beda-beda tuah kita seseorang itu kan beda-beda ya, Panjul ya. Nah, iya. Kalau Kalek ini apa? Apa triknya? Tahu awak jo salero urang. Nah, jo penonton, selera penonton, iya. Iya. Nyo selero Instagram beko. Iya. Selero YouTube beko. Iya. Selero Facebook urang beko. Salero untuk acara baralek urang beko. Nah, awak harus paham itu, Mak. Berarti kalau artis di Indonesia, siapa itu yang jadi panutan? Artis Indonesia gitu. Artis lawak? Iya. Oh, Tukul. Oh, Tukul. Inspirasi dari Tukul ya? Tukul Arwana. Jadi mencoba mengembangkan dengan karakter Kalek sendiri. Iya. Jadi awak tu kalau mancari apo tu, manarimo kritik dan saran. Oh, gitu. Sabalum ka main di Garundang kan, Bang Kalek kan pernah lo marantau di Batam. Oh, jadi Kalek pernah marantau? Pernah marantau ka Batam tu. Lama? 3 tahun. Marantau di Batam? Ha. Jadi kan, di sinan awak kan manonton karya-karya urang kampuang. Iya. Model lawak-lawak mak tu. Ha, lawak-lawak tu. Jadi, selero urang rantau. Oh, gitu. Tu harus awak ketahui tu. Harus diketahui. A yang ndak disuko jo urang rantau. Tu harus awak ketahui, ya? Awak harus ketahui. Oh. A pantang urang rantau? A pantang urang rantau. Harus awak ketahui. Harus awak ketahui. A nan budaya awak. Itu nan pokok utamo dulu. Oh. Nah, sabananyo. Itu awak mambuek konten tu kan untuak maubekan, apo, maubek stres urang-urang rantau. Kadang nyo takana urang gaek, geng. Ha, tacaliak di kampuang. Ha, ilang nyo pueh. Oh, gitu. Ha, itu sabananyo, Mak. Jadi, ya, baa untuak manghibur urang-urang, dunsanak-dunsanak awak di rantau. Iya. Ha, bia syuting. Kami keseharian sajo, Pak Jul. Oh, keseharian. Kalau awak konsep awak keseharian. Keseharian. Baa kehidupan sehari-hari. Oh. Jadi, Kalek kan bagi Cik Amak tadi terkenal dengan panggali, ya? Ya, panggali, ya. Oh, suko maadu urang. Ya, tu lah. Tukang asuang. Tukang asuang, kan Kalek tu. Ya. Itu awak sendiri marasoan tu berhasil awak. Sebagai tokoh nan dikecek urang panggali, Iya, iya. gadang ota, Ota ang lelek, kecek urang. Banyak komen urang. Jadi lah, masalah memang ngadang ota aja, memang pangali aja. Sekitar 30% yang ndak batua lah. Oh, selebih batua. Selebih batua. Oh, iya je. Lah, masalah memang iya je. Coba ni Panjul yang tahu tu. Ndak, Panjul yang tahu, Amak yang maraso, Bang. Oh, iya. Ah, Panjul. Rabab sanyampean. Ah, rabab sanyampean. Namo rabab-rabab nyampean ni di podcast Mak Itam memang balai bicara apa adanya, nan takana kecek an. Kiro-kiro ni Panjul, ado ndak suko di Kalek ko? Nan indak paliang suko katiko syuting ni. Ai, gayanyo atau apo aja gitu. Nan indak paliang ndak suko. Kalau awak, Mak, Ya. Awak mangecek ndak suko samo Kalek. Nyo kesehariannyo awak tahu. Dari keteknyo samo awak. Jadi, lah, baa namo, ndak bisa. Jadi, ndak suko ang itu doh. Oh, dia ndak taragak ang itu doh. Oh. Emang model itu inyonyo, inyo itu adonyo. Samo dek awak, inyo ngecek, "Oi, Panjul, itulah adonyo." Oh, itulah adonyo. Ah. Jadi, Kaleknyo jadi dirinyo sendiri, Panjul jadi diri sendiri lah. Mantap. Iko dapek kan, kita tu memang menjadi diri sendiri, jangan menjadi orang lain. Ketika kita menjadi orang lain, kita tidak ada apa-apanya. Tidak ada apa-apa. Nah, ini saya bertanya kepada Panjul, ketika syuting, apanya yang Panjul tidak suka sama sekali ini, gitu? Oh, waktu atau waktu. Apa? Waktu apanya? Waktu. Itu apa tu? Waktu. Ah, misalnya? Jam 1 bisa jadi jam 3. Oh, syutingnya? Iya. Oh, gitu. Jadi, kalau saya sama dia, ah, itulah hati. Oh, sudah mengerti. Iya. Berarti kalau bilang kita syuting jam 9, berarti nanti jam 12 gitu ya? Iya, tapi kini lah berubah. Oh, sudah berubah. Itu sih. Alhamdulillah. Kalau itu kan masalah waktu kan, kita beralih ke konten lagi, Jo. Iya. Konten kita konten Minang. Oh, gitu. Konten kita konten Minang. Komedi kita komedi Minang. Kita orang Minang. Janji kita janji Minang. Ah, lah. Tadi. Ah, tu kau balik ke tadi, Mak. Yang penting dikerjakan. Dikerjakan. Ah, iya. Ah, baik, Kalek. Ini Kalek kan, saya Panjul dalam keseharian selain juga bikin konten komedi kan, Kalek juga bikin channel, Kalek apa yang dalam lagu, mengcover-cover lagu? Cover lagu kan Kalek Official. Kalek Official. Ah, tu 2 tahun terakhir diganti jo Kalek. Jo Kalek. Kalek, ndak pakai official ya. Nah, ini saya lihat Kalek menyanyikan itu berbeda daripada orang yang membawakan yang aslinya. Aha, malahan masa sih? Itu, iya, malahan saya lebih suka Kalek yang nyanyi. Oh. Bukan berarti yang nyanyian sebelumnya jelek, tidak, tapi ada aura tersendiri, ada garapan tersendiri. Seperti lagu Si Bilang-Bilang. Coba sedikit, Lek. Di podcast Mak Itam ini. Coba sedikit, Lek. Ni. Patah pucuak si bilang-bilang, si bilang tumbuah di rimbo. Hati ditusuak sayang, kini maracun cinto. Rindu nan denai rasokan. Dia oi, apo ubeknyo? Coba, Lek. Hah? Ado sadang pensil nampak aku, jan bawa. Apo gai ya? Bawa suaro gai. Pakai hidung, pakai suaro. Anjur? Hah? Apa lagu yang paling disukai? Sering juga tu dalam YouTube, kontennya. Ah, ni lagi tahu carinya. Hah? Ni lagi pasisia cek tu. Nanti cuba, cuba. Cek dulu dah takana begini. Cuba, Ju. Cuba, Ju. Lagu suko sasado, Mak. Eh, cuba, cuba. Lagunyo banyak nan apo dulu. Dulu. Ha, kini ndak tasisia cek deh. Ndak takana deh. Ya, cuba. Nyo cek tasisia pertama. Satu lagu aja. Ah, satu lagu aja. Iya, satu lagu aja. Ah, lagu dia, Mak. Iya, jangan tanya sama saya. Ya, nan apa dah? Iya, nan sering dinyanyikan gitu. Di kamar mandi, di rumah, sedang main, sedang apa, sering dinyanyikan. Ah, panyakik Panjul tu, Mak. Kalau lah ka banyanyi, lagu ilang, lupo. Oh. Ah, tu panyakik. Dia takana gini kok, lagu ni. Kini nak lo cek lah, takana. Eh, karambia, eh. Tak tantu lagu dia dah. Iya. Satu lagu, Lek. Tu ada lagu Tapsel satu lagi ya. Itu paling saya suka itu. Setiap pagi saya hidupin itu. Selalu itu saya hidupin. Oh, lagu Batak. Iya, lagu Batak. Cuba satu, Lek. Memang mulai bicara apa adanya. Yang tanyo tu jawek. Ah, disuruh tu lakukan. Nah, itu je lah maknanya. Iya. Kapan lagi kan? Jarang-jarang loh. Kalek. Honor nak jaleh dah, minta banyak lah. Kita main rekening, kita main rekening. Main rekening. Kita main rekening aja. Ini kan didengar orang ini semua. Ya. Coba lagi, Lek. Dahulu pusang ari, di bahai kolong ni gabe meam-meamu. Sai maito, sai masude. Sai maho lah nak gabe korbanmu. Mari suah, ari malang tiki, holan nawani cinta palsu mi. Ah, madorong. Sangat luar biasa sekali. Ya. Oke, Kalek dan Panjul, kemudian ini harapannya ke depan ini. Terutama mau dikemanakan, ini kan Kalek sudah berapa kali ini ganti, apa namanya? Ganti-ganti channel. Oh, channel dan personel dan Main di Garudang beberapa waktu. Sekarang Panjul yang main sana. Ke depannya apa rencananya Kalek ini sebagai pimpinan dari Kalek Official? Sekarang ini harapannya bisa bikin konten sebanyak-banyaknya, semelakit hari raya. Semelakit hari raya. Semelakit hari raya, saya pengen bercita-cita mengeluarkan konten lawak sebanyak 300 konten. Wow. Target untuk hari sebelum hari raya. 300 konten. Untuk menghibur masyarakat dunsanak kasadonyo. Iya. Ah, jadi kalau untuk dunsanak-dunsanak nan lah manonton lawak Kalek jo Panjul, Kalek jo Panjul. Iko sekali-sekali kito selingi samo Mak Itam. Ah, kito terimo kasih untuk saran, kritik, kritik pedasnya. Iya. Ya, apapun yang terjadi, kita tetap syuting. Tetap syuting. Ya. Ada pemain yang tidak suka, kita tetap syuting. Tetap syuting. Ya, karena kesempurnaan bukan milik kita. Tapi milik Allah. Kita hanya Kalau hari hujan, kita berhenti syuting dulu. Ya. Ndak usah lah. Iya. Jangan lagi kok. Tujuan ciek. Alah bisa menghibur dunsanak-dunsanak kasadonyo, baik nan di rantau, di kampuang, di ma se barado. Iya. Itu tujuan. Itu bagian dari amal ibadah, ya. Ako rasaki biaran datang. Biaran datang. Mudah-mudahan kita berdoa juga kali ini dalam tahun ini Pajero kandaknya akan terkabul. Amin. Amin. Ndak dapek nan baru sekian jadi. Kok nan baru dislike dah minyak aku lah. Tak baik dah, Pak. Panjul lagi kiro kali bali jambek ko. Kali Pajero, kali Panjul apa? Ah, patang lah suka di kali. Kali. Pajero Panjul suka di Pajero. Sudah. Oke, baiklah Kalek. Tanpa terasa ini sebenarnya saya mau banyak lagi berbincang-bincang dengan Kalek, dengan Panjul. Tetapi Bisa banyak. Bisa ya? Bisa banyak, tapi mau kopi lai. Oh gitu, bisa. Kopi lah mulai habis, itu ndak kemungkinan. Boleh, boleh, boleh. Iya. Karena kita yakin dan percaya, setiap pertemuan ini kan tanpa direncanakan kita podcast ini ya. Iya. Biasanya jadwal Kalek dan Panjul itu memang sulit sekali. Wah, padat. Selain dari on air, off air banyak ya. Ya. Tidur yang banyak. Oh, tidur. Yang memadatkan kami tidur dan lapau. Tidur, iya, tidur dan lapau. Iya. Baiklah, pemirsa di mana pun berada, itulah tadi bincang singkat saya dengan Bang Kalek dan juga Panjul. Sudah keluar, nah itu selalu ditunggu-tunggu. Nah, kemarin kita sudah collab, insya Allah sudah beredar juga. Nah, mungkin ke depannya bisa disatukan lagi ya. Bisa. Oke. Baik, sekali lagi, Lek, terima kasih telah mampir di podcast Maitam, memang lain bicara apa adanya. Sampai bertemu lagi dalam acara podcast Maitam, memang lain bicara apa adanya, dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. Bamulo di rumah gadang nan datang dari curito tantang pareso.